paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ka di ta surat, Kapitan. Naggapo ijay DILG. Ada umay nga opisyales. Ada maangay meeting dito'y kabildatan. Jay ka di imbagada nga umay ditoy dagiti taga-kabangibang a barangay. Luwin ka no. Ti barangay tayo ti ag-host iti dayta meeting. Adun to nga rod ati sa nga ili tayo iti daytangal daw, Kapitan. Una. Kapilitan nga agparti tayo iti mikmik apang sa nga ili tayo. Panay opisyalis iti agduduma a barangay ti umay. Agraman di ILJ. Kan agraman ni Mayor. Kasta nga raw. Isu nga imbaga ni Mayor ang mga laak iti dua mikmik. Isu kano ti mang bayan. Isa ga naman ti barong, pantalon. Taaramatak inton madanon ti meeting may. Kadagiti padak kakapitan iti agduduma barangay. Masapol ka di abarong. Dito'y lang mata. Uray dito'y ado kami nga agmimitang. Ala, tairwar ko. Nabayag kat, asaan mo nga inaramat? Masapol asakti katairan. Kan katarakyan iti dayta nga aldaw. Ay, di ka man inteng. Saan mo't nga okasyon ko ma, tapno ag formal attire ka? Formal attire day jayan ta. Ado nga rod ti opisyalis nga umay. Kan birthday ni Mayor. Ala, wunon, takay kayat mo. Jaket ama artapan. Ako lang dapat ang pugi. Tapno ipakita tayo. Kadagiti umay abisita asaan asinsinan ti barangay tayo. Ag formal attire tayo. Anya? Masabol ka di pa'y dayta, Angkal. Una, di nakibabain nga, Uncle Mau. Masapul nakabarong ka. Meeting lang, Mike. Saan meeting lang? Birthday pa, hindi Apo Mayor. Iso akas pang respeto kan kwa na. Agbarang tayo amin. Sapay kinitkitan ti marabutit ti barong kaw. Remedium. Uray wag-wag ditan basta meron. Kapilitan man nga roden ngayon nakagbirok iti barong kwa. Barong only di ka makagatan. Awam mo ti asawa kan anak mo apakpakanam. Tungiwat ko nga apakpakan na kang kay. Pilosopo. Papanam ka day kwa raw. Agda ka may dito'y tindaan. Ingnak man kita iti barong kaw, tata. Aramatak inton maangay ti meeting ken kasangay ni Mayor. Kaano tayo kasangay aya? Mabalin tumay. Ay, opisyalis lang ken tanaw, tata. At ang amin meeting. Apay abukudan nyo ngay ti grasya. Da kami ngay mo't asaan nga opisyalis. Inra na lang ni Mayor ti kasangay na iti meeting. At damot partyen mi akal deng ang para opisyalis lang. Apay para opisyalis lang. Di kayo laki mangilak amay. Ang mga nubagaan na kamot lang ni Uncle nga aglutaw. Nalaing kayo ngamin nga agluto iti pinapaitan kay. Masayaat mo't ano baga anak. Ay, kasapulan ka di nga agbarungak may. Ay siga, no agbarong ka nga aglutaw. Anyati ko nam. Binagaan na ka ni Kapitan nga gluto inton adda meeting dagiti opisyalis dito'y kabildatan. Uwin nga raw. Agbarungak pa yama pa naglutaw. Bagbagay mo mat siguro nga isuot tay rot-rot di taabaraw. Nabayag ang nakapumpun ijay dakkel a karton. Ay di ka man tuyang. Apay banbantay nga agkawas itirot-rot. Alangan nga gawas ka iti kaplantya abaraw nagluto ka maulaang. Sana bagay. Ngam no nakabarong da amin. Katsyak lang ti saan. Madlaw asabi taklang. Ay nabadong saan ka maungarod nga opisyal. Kusinero ka mag. Ay madinsa. Uray ko manod damang ngarod kadwak nga yabanda nga glutaw. Ay katulungan da ka mo siguro asakbay ti meeting da. Agsangput pa'y mo dagiti agapo iti daduma barangay. No naparti ti kaldeng. Mapandan to agsukat iti baraw. Siyak tulangan ti saan. Ay madinsa. Agsasangudan to amangan. Si siyak kidain ti saan na nakabaraw. Anya nga ti itsural kijay.
Mapan ka kadima, inton maangay ti meeting dagiti opisyalis di ta barangay haul maray. Maray, sa anak mo't nga opisyal. No kasta, saan ka amapan makipangan iti partyenda? Saan, Maray? Na ito yang apara kadagiti opisyalis dayjay aparte. Ay, kasta kaday. Kunaan numapan kamot, ta makikuyog ak kumakan ka. Apay, kayat mo ka di mapantoy jay. Kumaangam di mo mat kayat timapan, kumuyog ak kuma. Anya nga'y kumati aramidak ijay, kat meeting mat dagiti opisyalis. Jay laeng mat makan ti papananta kumay jay maray. Ay, no day talaang makan, ti makagapo ang mapanak ijay. Ay saanan, marituyag. Inton bigatan, jayo umay dagiti opisyalis dito'y kabildatan. Ay awan parikot, tan nakasaganan ti barong mo. Nakahanger ijay aparador. Ay, natairak to nga ta, no agbaduak iti kasjay. Win tapno di mo mat ko na. Na, ay si kamot, kasla saan ka anapod no iti ibagbagam? Ay, kas kalaubeng, inteng. Masapol ka di pa'y apatiray ukan ka. Ay, inak man isagana tayo sapatos ko lalat. Addakan ka dayta. Ay, amangan nuinton bigat manan kat maladaw ka amarieng. Di kanto manan agdigaws. Agbarong kapay met nga rod. Bay, am day ta digos-digos, ta nagadoti alkohol ken bangbanglo. Nagtimpla ka din iti kape, tuyang. Mapanak madamdama, iti barangay hall. Naibos mo gayam ti asukar. Mangtag ka mangkida iti igatang kao. Darasam nga raw, tadya papanak. Kababay no siyak pa, iti maladaw. Wun, asidag mo lang di ta tersena ni Marikwanang. Ay, kating ka nga raw din Sumanoo ka pa ilang dita. Mala, ina man langan. Saan ka manan ang makimaritis ijay, Apay kumangay asaan no adamayat amakimaritais. Magawa nga raw. Saan mo aliplipatan, di papanak? Ay na, no di ka makauray, di mapankan. Nagpintas ka man ita, Marikwanang. Ang mapayakas lamang rigup ka. Gumatang ako maiti asukar ken tinapay. Alay, ta ikan ka. Tama pa na kon, di ta barangay hall. Iso malagayam ang nagpintas ka ita. Tadugayam ti nga iliyaw di ta barangay haul. Wan, Maray. Iso ang nagdisintiyak mo't at kababa, Ay, kasta ka day. Di gagatang nga rudeng. Taur-urayan ni badungkaw. Ala, tanong maitid ko, mapanak matan di ta barangay hall. Mangrikap ka kadain, Maray. Ay, hun Maray. Tawan ti agbantay no mapanak di ta barangay hall. Ay, apay, saan na mabalay na siya tagbantay, Maray? Ay, unay kat apay udmon, inteng. Nay, aglalaok ti angot ti pumada, alkohol ken bangbanglo. Nagbanglo talo nga ron abang banglo ti imbang-banglo ko naman. Anya na banglo nga ibagbagam. Adda ayamot kasta. Ada isak nga ron. Pinaglalaok ko nga ti talo abang banglo. Iso nga equals bang-banglo ket nagbanglo. Ay na, Jackson malapdan. Na. Alaksan ti balunat ko. Kwa, ang sapatos Ay, Na. insaganak nga yung kabil iti ayan tiruangan iti rabi. Tain kabil mo pa iti ayan ti ruangan ti sapatos mo. Tapno nakasagana no rumwarak Jay lamang isuon. Nay, duwata mo't anasapa nakadanon diti barangay hall kwaraw. Kagawad, kaslak samot bangkay ang nakabaraw. Na, ay apay ko maakas labang kay ako nam. Amin na makita ka nakalungon kat nakabado iti baraw. Hindi ka man, agkintayagak pa iti imbagam. Ado mo ti agbado iti barong no ada okasyon. Bunmat kit niya kagawad. Ngumapay nga ngawan pa ni Uncle Kao. Ewan nga rod, ang mga numakauna pa'y dagiti daddo mga aggapo iti sabali a barangay.
Ay, Banang! Yuhu! Ang sapatos ko dito ruangan. Wala na! Unamat nga insaganam. Anya nga iti amok iti dayta. Ay, kanuing kapil ko lang dito'y. Awanan, ti Paris na. May sama day tayo. Tulungan na amang birok. Aldawan! Ay, kanayon lakit din nga agpatulong ka may papan ka nagita abanag. Na, Ay, nangikam ngamin aya iti sapatos mo. may samot din day tayo. Sa day jay lang tilalat sapatos ko. Ay, saan mo't mabalin nga grabber shoes ka? Tanakabarong ka. Ay, salbag sapatos day tan. Imo na nga tan. Hindi barangay hol. Na, Sus. ha? Magnamot aya no di mo isuot ay unay kalakit din. Madanagan ako na. Umay toki din ni Mayuran. Kajak pa'y nasarsarakan tesyos ko. Nakahawag ka matangkail. Apay adi ka pa'y laumay dito yung barangay haul. Ay, agawa man ti umay dito'y balay. Dali. Apay, ada akong dito yung barangay haul. Ay, di mo damagan. Ay, umay kakidin. Darasong. Apay aya nga main. Nagadumot ti sa lodsud, ma'am. Ito ay emergency. Emergency. Ay, umaya ng kail. Umaya kaul. Mapan ka kadain ba daw? Wait, ada ka nun ni Jay, dagiti kakadwak amang por iti kaldeng. Adda nga tan dagiti adu asa nga ili da ijay barangay haul. Dandanida siguro na. Umuna kami, tapno mapuuran men di kaldeng. Sa pa'y dua ka no akaldeng. Ah, do akal daing ti pagbert dyan ni Mayor. Ay siguro tay sumit ti kunada. Sa bali pa'y kanaw, di naluto nga, lain da di ile. Adu nga rod ati sagana na nukasta. Jay to malaki lawin ti kaya ni Mayor. Una, mahilig ka nung amin iti kilawang ka ni Mayor. Nay, nanano ka ang kail. Ay na. Anya ti emergency ako na yaw. Tulungan na amang birok iti pares ti lalat sapatos ka. Sapatos. Emergency ko na yaw. Unay mo't dahitan. Ay, ang mga no umay ni Mayro, kajak pala nasa pulan ti shoes ko. Nangikan yung amin na ya. Ay, iti asidig ti ruangan, tapno jay lagi sapatos. Ay, hinakman kita ni Jerwar. Darasong! Dati ka diti sapsapulan niya, awang kail. Ha? Kitain niyo Di na dahil matenti asaw. Ay, sus. Napisang-pisang matan ti shoes ko. Intaray ti asaw, tanaangot siguraw. Na, isugayam ti pag-iinangatan itay ti aso. Agsaka-saka kan nakabarungang kail. Ay, ada sapatos mo pa'y alalat. At damay, ng butbut iti batog ti tangan na ang kail. Na, Kaya't mao, nakabarong ka, ng butbut mo ti sapatos mao. ay, ingkaki di alaanan. Darasan. Isun ati usara. Kasano itan no awan ti makita ni Kwarog apag sapatos mo. Ay, na maasara ka dagita nga aso. Ay, no saan anaangot, saan ko mga intaray ti aso. Asus, no umayan ngay ni Mayor. Anya nga ti pagsapatos ka. Iso anaangot ti sapatos mo, tasadot kamot ngamin nga agdigos. Na, Di mo pa'y ammo abugwan ti sakam. ay, napananan da dyan nga asaw. Ay, saan mo apabasulan di aso? Di da intaray no saan anaangot kunakmanan. Na, Ay, no awan ti pagsapatos mo, saan kan nga agbarong. na, ay, amangan no siya klati saan anakabarong. Awan mo tinabulot ko ang sapatos ang kail. Adakot kapitan nga agbulod iti sapatosan. Ay, ikataman ta sapatos mo kwarog ta, siyak ti mga sapatos. Apay nga ang kail. Kababain mo't no si kaatanod kat nakapul battle. Di siyak ngay, awan mo't ti shoes ko. No saan aga pa iti kinado sa iyaw. Saan nga taray ti aso ti sapatos yaw? Kano kanayon ko adalusan. Bugbugwak pa ati sakak. Tapno saan naangot. Na, Ang mga no dandani itan ni Mayaw. Ha! Mala, ikate kung ti sapatos kaw. Takababay no si kaakapitan ti sana di sintay. Ay, Kapitan Enteng!
Imbag, tadati ka anakam, amang rescue ken ka, ako na. Ay, lasigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.